Norbert! Sten! Kas sa oled kunagi näinud ilusamat jõulukampsunit kui see praegu siin, mis Frank Vestil on? Miks mul see on? Raske nõelda, ilusamat, koledamat kindlasti. Ei, ilusamat. Ma just mõtlesin nagu esteetiliselt suurepärast välja nägevat. Oi, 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 oi. Ära nüüd kohe surma saa. Ma ei ole nüüd tükk aega mänginud seda. Op, ei, see ei ole ka sinu. Aga siis anname lihtsalt neile. Op, op, op. Sulle ka üks. Jõp. Natuke sellest jõulumeeleolu. Nüüd kõnni ära lihtsalt. Lasta nad valgustavad teed nagu. See on Dead Rising 4 jõudis PS4 peale kogumikuga Frank's Big Package, mis ilmselgelt on väike sõike peenise huumor. Ilmselgelt. Jah. On antud mõista, et Frank Westil on suur peenis. Oi, kilp ja kirves. Uhke. See on nagu For Honor juba. Põhimõtteliselt. Aga väljart praktikine kilp. Tusia! Mul on sõike tunne, et keegi kuskil... Ah, jah, need on need vennad. Ei, sinna ma ei taha minna praegu. Mul ei ole nagu... Ma ei ole valmis selleks. Mõtlesin, kus sa nagu kuuli said nagu. Clear the area. Teate, ütleme nii, et pigem ei, väh? Ma arvan, et nad tulevad järgi ka mulle. Zombi tease. Oh, siin on lausel tee särgid zombi teemalised. Mitte, et nagu siin oleks piisavalt zombisid niisamagi. Irooniline. Väga irooniline. Ühesõnaga, see oli normaalne glitch, nagu sa korra mängid. Hästi sõike. Venderi nüüd see maa siis kinni. Opa, oi! Kukute niimoodi. Mulle meeldi, et zombid oskavad üle äärte ronida lausa. Nad ei kuku, vaid nad ronivad, nagu sa natuse mõttes. Aga miks nad ei peaks? No zombid ikkagi. Ei, no see oleneb ikka tõlgendusest. Näiteks, sõike klassikaline on see, kus ta, noh, ongi selline aeglane ja... No sellest, et siin on kiiremad zombid, kui nagu nii-öelda tavalises mängus võibolla. Nad ei ole just nii kiired, kui mujal on olnud. Ja nad ikka jooksevad selles suhtes. No jah. Klassikas on... See oli vale. Ma üritan nagu samal ajal ka meenutada erinevad asju. Oi. Kas ma saan? Ei saa. Okei, cool. Kuhu ma tahtsin jõuda oli see näiteks, et Dawn of the Dead remakes olid jooksvad zombid. Ja Left 4 Deadis on jooksvad zombid. Aga, noh, tegelikult isegi on, jah. Aga sest, kui nad on idlis, noh, tegelikult jah, ikkagi nad jooksevad päris kõige resti. Meed on siin sellised aeglased pigem. Sellised klassikalisemad. Sellest üldse teeb kui niimoodi võrreld, siis küll, jah. Mul oli pigem nagu, täegult silmis oli näiteks Walking Deadi, Deltail seeriad ja üldse Walking Deadi kui seriaali nii-öelda zombid, siis seal on zombid nagu. Nii-öelda need klassikased aeglased kõnnivad, võtavad aega, aga millegi pärast ikka kõik saad ammustada nende poolt. Millegi või? Jeesus. See on sõike halb mäng, mida mängida ja siis nädalate kaupa mitte mängida ja siis uuesti mängima hakata. See on üks nendest mängudest. Oh, siin on piisab vabaruumi, vaatame. Oota, nii, sellega ma siin. Ei, see ei ole see nupp. X. Ka temet nagu. Äkki kui sa lihtsalt lahti lased. Mida ma tegin? X-i võtsid äkki? Võibolla, oot. See on nagu loogiline. Nii, aga siis oleks vaja järgmise asjana lahendada selgest teha see, kuidas ma enda elusid kasutasin. Ei, op, alla vist. Okei. Cool. Herti aleks siin surma saada või nüüd selles suhtes. Miks just? Okei, selle samaga oli lihtsalt. Oppaa! Võt nii! Kelle ei meeldiks plahutsed. Mis me selle aga põirame, nagu sest kuulda, et stalkid explosion saate. Siin ei ole nagu eriti... Nii, võtame enda... Zombid saab isegi raha või? Jah, kõikidel on 10 senti taskus. Ma meeldin, et need on sellised kollased latakad lihtsalt maas, et nagu on. Mingi rahapakke enda nagu GTA-s. Jah, vastupidiselt ühele Eesti laulule siis elu ei ole GTA, vähemalt mitte alati. Aga küll on see hea laul. Op, tulge eest ära, palun. Aitäh, jep, op, ära trügi. See on suhteliselt aega, see on kõik tegelikult. No ma räägin, aga soft drink väike. Siin peaks vist kuidagi saama triggerida neid horde, aine. Mingi autosignaaliga või mingi ala... Ei, see on, ärme nüüd aja sassi, see on teine mäng. Ei, ma ei taha seda. Oota, kus on... Mine nüüd... Ei, see ei ole ka see, mida ma taha. Nii. Mis meil siin on? Siin on case files.
siin on arengupuu , mida saab täiustada . vaatame , kas me saame siia kuskile panna midagi . Includes something something . Critical hit kõigele , elemental critical hits , minor vehicle durability , ausalt öelda ükski neist pinget ei paku , siin on mingid blueprintid , mida ma saan ehitada , õige , see on ju ka siin olemas . Siis see saab väga huvitavaid asju . oi , näe , siin on podcast , ta saab KT . see tundub nagu hea mäng . Tutorialid . Kas teil on kuskil , keegi seletage mulle lahti , kus ma näen enda quest'e ja värke . tõenäoliselt , oota , ei . Need ongi äkki või , case files . pead ühesõnaga mingi wiki üles otsima või sa oled juba teinud ? mina ei tea , tead , see on , me räägime , et see oli mitu nädalat tagasi , kui ma selle tööle panin esimesena . ühesõnaga , lähme otsime mingisuguseid huvitavaid relvi ja lihtsalt äkki . ma ühe korra läksin sinna , kus nad saatsid mind , oh Jeesus . aga samas tegelikult sul on quest olemas Algaaris veel . jaa , ma tean , ma just jõudsin sinna . et ma ühe korda läksin sinna , kus need tüübid tulistasid mind , aga neid oli nii palju . ja neil olid relvad . aga granaat ? no ma kohe proovime äkki . äkki siit saab , oota . Oba ! Molotov , oi . kaks sotti . vist , jep . siis kui mängus ei piisa zombide tapmisest , saad alati inimesi ka tappa . jaa , see on alati hea , mis meil siin on , andke mulle . seal oli normaalselt relvas ikka . anna mulle assault rifle , please . mida sa siin loobid ? mida sa siin loobid , mees ? tule siia . alati mõnu- , op . hurraa . vähemalt need põrkad tagasi , et natukese reaalsust . nii , no ma ei tea , mida öelda . äkki ta ütleb ka paari sekundi pärast , et äkki oli tuul . oota . kas ta kas ta ei kavatse sind tappa , ta ei nagu . kas , oota . nii , handgun , don't mind if I do . Swap , ei oota , anna mulle see . oot . ok . tüüp oli tunduvalt kaugemal , aga ta sai ikkagi selle animation'i sisse . Hunk of meat , mind ausalt öelda ei koti see hunk of meat . kus need ülejäänud tüübid on ? lõuna , see on vastu lõuna nagu . kus on ülejäänud tüübid , et ma saaks clear ida selle area ? tulid kuskilt nurga alt välja . tulid küll , jah . opa , headshot . Headshot , baby ! Nüüd on kopteriga kuskil . God damn it ! oota , mine peitu , oi . näe , medkit . Medkit ka , jah . relvad . tõmbame kohe sisse ära . oh jumal , siin on kohvi ja . Starbucks . on isegi Starbucks , jah . Anna mulle see assault rifle . Palun anna . ainult 22 kuuli . Clear the area , mul ei olegi rohkem . ma räägin . au , mingi Terminaator on seal üleval . pigem ei . oot. äkki Molotov ? Player gun alati teeb triki ära nagu . kurat , mulle ei meeldi see , et ma olin mingi selle juures . Folding chair , kindlasti see on kasulik . natukese WWE action'it . jookseb peale , hüppab . tõmbame selle sisse ja võtame kohvi ja tõmbame selle kohvi sisse ja võtame peigeli ja . kas teil on veel midagi head siin ? eriti värsked olid kusjuures . Wix nagu. Upload to cloud . oh , cool . väike collectible . Wix log nagu V-log . jaa . God damn ! oot . ärme nüüd jaura , palun . kurat , teid on nii palju siin . võta nüüd need . mine tagasi . nii , teeme seda nagu ettevaatlikult . mulle meeldib , kui sa pead tegelema siuke lihakahur põhimõtteliselt , või tähendab kahurliha õigemini . kahurliha . jookseb siis kuulid ette ja . opa ! noh . Takes it like a man . mis sa seal teed ? Tõsi ? kurat , kui ei tule , siis ma tulen ise , noh . täiesti pekkis . kükitan kogu aeg nii palju , sellepärast et ma tahan joosta nagu teistes mängudes joostakse . tule siia . no kus sa jooksed nüüd ? kus sa jooksed ? see oli ilmselt kõige . ei huvita . väga täpne . absoluutselt ei huvita .
ma ei ole tulnud siia nagu mingit ilunumbrit tegema , eks ole . Loevad nagu tulemused . kas need mitmed tunnid PUBG's ei ole siin oh! siis või ? Kas sa nägid seda või ? Need olid kõik need mitmed tunnid PUBG's . Fantastiline . 25 enemy soldiers , anna mulle see palun . Kõik on olemas . Kõik on nii hästi praegu . Nagu polekski kunagi , oi , et see ei olnud tegelikult tähtis , aga okei , vahet ei ole . aga , kas sul on nüüd 3 salve või ? või sa siis korjasid relvi endale ülesse ? Tag the keep , Jeesus , siin on ju mingi see alt spektrum analyzer take photo . Jeesus , open . ehk siis ta pidi tegema pildi . tal on mingi tricked out kaamera , millega ta teeb asju . mingi high tech . ja . mingi tšikk oli siin enne , et ma lihtsalt häkkisin ära . nagunii lihtsalt see , okei . kuidas ma sellest lasen ? Goddammit . ma ausalt öelda ei tahtnud seda keyboard'i , aga okei . seal on vist äkki blueprint . jep . ja nii ongi . Slicing beauty . Boy ! Propane tank pluss nuga , äkki see machetega töötab . ja ma , väljas oli propane tank ka tegelikult . see , mis , okei , siin on . siin samas on ka . siin ongi conveniently machete ja propane tank , onju . Kus on , ei . Menüüs oli sul see , blueprintid olid . Blueprint , kuidas ma saan , slicing beauty . Thank you . nii , mis me saime ? Siuke asi . ühesõnaga , sa said ühest machetest ja propane tankist kokku panna mingile 8 relva . siin on 1, 2, 3, 4 kirves , 2 kirvest , vähemalt 4-5 machetet . 3 kirvest , vabandust . ja ma saan aru , see lendab õhku ka juba , jah ? Yes . Yes . mis asi siin on ? Sounds like fun . Cell phone . Personal mysteries , ok . Thanks . väga agressiivne . kus ? okei . Rude . Set my balls on fire , indeed . Investigation . Holy shit kebab , maybe in the tent , maybe in the other tent . Siis kebab või ? Alternate vision required . Unidentified , Jeesus . ausalt öelda nagu ei paku pinget see osa . siit . skännimine või ? jaa . kuidagi magneetiliselt tõmbus ta kõhu külge . ütleme nii , et võib ka nii hoida asju . see oleks küll eriti mugav , kui nagu päriselus töötaks . seal olid mingid pildid äkki neid kuidagi , oot , sa pead korjama äkki . ja vaat need samused . Security keycard . Boop . Processing . Hey , that's my job . Security keycard , kas meil on veel midagi ? Maybe in the turret end või ? juba kõik või ? An incident report , maybe . God damn nagu . Maybe in the turret end , sealt sa tulid , ei tulnud . Front pluss , jah . ehk siis . Entered investigation , kas . äkki sa pead edasi minema või ? ja see oli teine uks jah . I know . Is that the thing ? okei . Out of frame . mis teil siin out of frame on ? äkki ülespool , vaata korra , mis see , jaa . jop . ma ei näinudki seda , ilmselt selle kohta ütleski . jaa . Holy fireballs või mis iganes . ei no siin on ju see ka . lihtsalt jõhkralt palju laipasid . võta see tünn kätte endale kõigepealt , ma tahan näha , kuidas ta , see , kas sa kuidagi välja saad seda võtta või ? ei , mis , ühesõnaga , ei , vahet ei ole , ei viitsi nagu jamada sellega , Jeesus Kristus . huvitaks näha , kas see ikka töötaks uuesti või mitte . Open , please . Maybe in that other tent . Hey . tundub , ta on nii hästi läinud . Ain't you pretty ? Smells bad in here . Chemicals . Cool . see on hea küsimus , Frank . aga on see nüüd oluline ? suht kindel , kui vennad nagu lasid nagu valanguga su pihta , siis ilmselt nende vennad nagu tegid seda . ütleb minu loogiline . Who the fuck are you ? Talk , Darcy . You're Frank West. You
oh, that's Frank West. He's covered Wars, you know. Podcast. Mm-hmm. She's been investigating these Obscurus guys for weeks. Obscurus? That's the name of this outfit? Yeah. Paula's an expert on them. You know, actually, I would love to meet your girlfriend. Obscurus. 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 City Hall, in Old Town. Yeah, go talk to her. Vend ütles , et tahab neid nagu tuttavaks teha ja siis ütleb , no mine ise tema juurde . ja , ja . just mine . mine , mine mu tüdruksõbra juurde . selge , cool . tehtud . jah . oo , cutscene . või , või ei . okei , case sai läbi , cool . Complete , jah  jaa , paljas pilt . aa jaa , ta näitas enda mingit fleksimispilti ja ütles , ta tahtis midagi muud näidata , aga siis kogemata näitas seda . veider . ilmselgelt kogemata jah . väike huumor . väike huumor siia tõsisesse teemasse . Goings on . päris intensiivne . mhmh . ilus selfi . laipade taustal . ta ei ole isegi nagu hästi teinud seda . jah , läks nagu ülespoole nagu . jah . Solved ! No näed , 1.5 tundi ja 36 sekundit . Equalizer . Kõlab nagu midagi head . 524 vaenlast on maha võetud selle jooksul . 2 korda olen surma saanud . kuule , nagu ütleme nii , et päris hea . välja arvatud need 2 surma . tulemus on hea , see , isegi see on täiesti okei okay. . aga selline oli Franki suur pakett . väga suur . väga suur . kohtume järgmisel korral , kui on kellegi teise package on ekraanil ja kes ei ole Frank West ja mis ei pruugi nii suur olla , kui Franki oma . tšau . tšau .